Tim. Dwedais i fod y bocs na'n rhy fawr yn do. Dyma'r unig un oedd gan o goffalwr. Pa syniadau sydd ynddo fe tybed? Rai dwl, siwr o fod. Paid y bod mor negyddol am bobeth. Ydych chi'ch dau wedi bod yn sbecian? Na ddw wir. Dydyn ni ddim fod o agor eheb i bawb fod yma. Heb y cyngor ysgol, ti'n feddwl? Ie. Ie. Felly gadw chi ni agor y bocs? Ydy'r rhyfathro i fod yma? Mae e wedi rhoi caniatad i ni agor y bocs y tro yma. Pam hynny? Ydy e wedi colli diddordeb yn hangen ysgol? Dwi ddim yn gwybod am hynny. A ni ydy'r cyngor ysgol, yn dy fe? A dwi wedi rhoi llawer o syniadau yn y bocs. Syniadau wella bwyd mi fetio i. Dim i gyd. Fedri di feddwl am rhywbeth, ond difol, dweud. Mae'n braint bod y cyngor yr ysgol. Pam hynny? I drafod problemau yr ysgol. Ie, a rhannu syniadau. Penderfynu pethau. Fel yn y cynulliad. Dim byd tebyg i'r cynulliad. Yn hyn, mae dyfodol ein hysgol ni. Be ti'n feddwl? Mi fydd yma ysgol ardderchog wrth i wneud y syniadau dod yn wir. Ydych chi eisiau clywed y syniad wnes i roi yn y bocs? Oes rhaid i ni... Oes! Ie, iawn, oes rhaid i ni... Cael sos coch ar y boed, cinio bob amser. Beth wedais i? Wel, be mae dweud? Dy syniad i ydy e? Sut fedra i ddweud hynny, Twpsyn? O ie, sori. Cadw ieir ydy fy syniad i. Cadw ieir ar fiarth i'r ysgol. Ach, fi. Cael baw iawdan yn sgidiau. Mi wna i gasglu'r o iau. Os fedri di i ffeindio nhw. Dyla'r ysgol dechrau moeth a gorffin am un. Wel, am syniad gwirion. Gai ddim, cinio wedyn. Na ni chwaith. Cael clwb dal i fyny gwaith catref. Pwy feddyliodd am y syniad dwl yna? Oes mae'r dymer ydi cyngor ysgol, dwi'n ymddiswyddo. A ni. Aroswch, dyma i chi, un da. Cael bwrdd cinio maw crynu ffreintir, neb yn gorfod bwyta ar ben ei hun. Syniad da, a roi digon o fwyd arno fe. A dyma i chi, un arall, mynd i cael sgwrs ar fiaeth yr ysgol gyda disgybl sy'n edrych yn unig. Syniadau ardderchog. Dim un o'r syniadau chi wedi dod i'r goleg eto, nag oes? Hynny ddim yn rhyfedd. Pam? Yw'r un llaw ysgrifens ar y cardiau yma i gyd. Un pwy? Y prifathro. Y prifathro! Wel, am hyn, dwric gwael. Ond mae e wedi wneud i ni feddwl am y syniadau be, yn dydy? Gan wy bod ni byddwn ni'n anghytuno gyda fe petau yma. Dwi'n mynd. Yr holl fusnes cyngor ysgol ma'n godi awydd bwyd arna i. Miliau bwyd.